Ini terbang, ini bulunya nggak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya saudaraku semua? Semoga kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan rezeki kita dan juga dilancarkan dalam segala urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, Bos, di kesempatan hari ini saya akan memantau sarang burung ciblek yang kita upload malam kemarin ya. Kita lihat dulu gimana reaksi burungnya. Oke, mari kita langsung aja, Bosku. Kita sampai, Bosku. Kita lihat dulu. Jangan lupa subscribe ya, Bos. Ini, Bos, udah besar nih. Kita angkat dulu, Bos. Mantap nih, Bos. Aduh. Ini terbang, ini bulunya nggak ada. Mantap, Bos. Kita biarkan saja, biar induknya yang merawat. Terus tuh. Mau. Yuk. Mana mereka? Nah. Tentu. Ada di. Weh, ini weh. Gede-gede juga deh.
Oke, cukup sekian pada video kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.